Mkul amdan ilaq ad iqader imḍebbren i iḥekmen tamurt ideg yettɛici, axaṭer d Sidi Ṛebbi i d-iǧǧan lḥekma di ddunit. D netta daɣen i yebɣan ad tuɣal lḥekma-agi ɣer ifassen n yimdanen. S wakka ihi, win ara ixalfen lḥekma i yesbedd Sidi Ṛebbi, d lameṛ n Sidi Ṛebbi i iɛuṣa. D lɛiqab kan ara d-yesseɣli ɣef yiman-is. Mačči d wid ixeddmen lxir ara yaggaden imḍebbren n lḥukuma, meɛna d wid ixeddmen ccer. Ma ur tebɣiḍ ara ad taggadeḍ lḥukuma, xdem ayen yelhan, ad k-fken lehna. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-d lḥukuma i nnfeɛ-inek. Meɛna ma txeddmeḍ ccer, ɣas aggad-itt, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-d i lḥekkam tazmert swayes ara k-ɛaqben s lmut. Lḥekkam-agi qeddcen ɣef Sidi Ṛebbi i wakken ad d-sbanen urrif-ines mi ara ɛaqben wid ixeddmen ccer. Ɣef wayagi, ilaq-aɣ ad nḍuɛ imḍebbren n lḥukuma, mačči ɣef ddemma n lɛiqab kan, meɛna i lmend n lxaṭer-nneɣ. Daymi daɣen i ilaq ad txellṣem tabzert i lḥukuma, axaṭer wid iḍebbiren deg wannect-agi xeddmen ccɣel-nsen akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi. Rret i mkul yiwen ayen i wen-ittalas. Xellṣet tabzert i kra n win i wen-tt-ittalasen. Aggadet wid i ilaq ad taggadem, qadret win i ilaq ad tqadrem. Ɣur-wat a win ittalas yiwen lḥaǧa, anagar leḥmala n wayrawen. Axaṭer win iḥemmlen wiyaḍ, ixeddem ayen akk i d-tenna ccariɛa. Axaṭer lumurat n ccariɛa i d-yeqqaren: ur txeddmeḍ ara lɛar, ur tneqqeḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur teṭṭamaɛeḍ ara, akked lumurat nniḍen merra, nnejmaɛen deg yiwen lameṛ-agi: ilaq ad tḥemmleḍ wiyaḍ am yiman-ik. Win yesɛan leḥmala deg wul-is, ur ittḍurru ara wiyaḍ. Ihi, win iḥemmlen wiyaḍ, yexdem ayen akk i d-tenna ccariɛa. Imi teẓram d acu n lweqt ideg nella, tura yewweḍ-d lawan ideg ara d-takim si nuddam, axaṭer ass n leslak iqerreb-d ɣur-neɣ akter n wass amezwaru ideg numen. Qrib ad yekfu yiḍ, iteddu ad d-yali wass. Ad nḍegger akkin ɣef yiman-nneɣ lexdayem n ṭṭlam. Ad nerfed leslaḥ swayes ara neddu di tafat. Ad nelḥu ɛinani s tezdeg akked ṣṣfa, di tafat n wass. Xḍut i ssikran d ccehwat, i leɛdez d lexdayem icemten, i ččeqlalat d tismin. Meɛna, lset tudert tajdidt i yellan di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur ttaǧǧat ara iman-nwen ad ken-yawi ṭṭmeɛ n lebɣi n tnefsit-nwen.